Ka. Yang selanjutnya, biar lôn keuneuk tanyong saboh hai, na ureuëng geuusaha barang haleue, tapi dengan cara hareuem, nyan nyang gawat. Nyan cara. Na ureuëng geuusaha, ha, barang haleue, tapi dengan cara hareuem. Contoh jih, ha, na contoh. Contoh jih, gobnyan geumeukat ija. Geujak bak dukon, geupakèk cin peulari. Oh, meunan. Pakriban raseuki ureuëng nyan, peue haleue, peue hareuem? Ha. Haleue. Nyang hareuem jak bak dukon. Meunyoe geujak bak dukon, geujak mita doa peularéh. Tapi hana geulanggeh laréh gob. Kadang ureuëng meunoe beularéh geuh nyan tau. Bék laréh gob. Nyang ka dasar laju-laju. Tapeucaya terhadap perdukunan tak boleh. Tetapi ikhtiar boleh. Tayue doa. Ha, nyoe nyang salah kan? Na tot nyoe, na tot jih, na ija nyoe, na ija jih, na ikat nyoe, na ikat jih, na peuduek nyoe, na peuduek jih. Nyan nyang hana. Teuma meunyoe teukeudi lagée azimat-azimat nyang na dalam kitab-kitab nyang geutuléh lé ulama, kalau kita berpegang pada azimat, maka tak boleh. Tetap yang intinya iktikad. Até teuh pakriban. Nyang gét batée kubai di. Batée kubai, nyang takah patah igoe teuh. Diri batée kubai. Kubai ngon hana kubai nyan kon bak batée. Tapi taneuk peugah bak batée nyan hana sapeue na, hanjeuet cit. Karena bak batée nyoe, batée nyoe makhluk Allah. Tiep-tiep makhluk tentu saja Allah Taala ada memberikan sesuatu kelebihan. Meunyoe kelebihan nyan cocok ngon tanyoe, ka keuh. Tapi nyan kon gara-gara jih. Ata geubri lé Allah. Ha, nyan ata nyan na tapungkiri tak boleh. Karena memang ata nyan ka lheueh geucipta lé Allah. Percaya boleh, meyakini dengan hakul yakin itu yang terlarang. Ha, meunan. Nyan, saboh treuk. Ha, assalamualaikum, Abiya. Lôn neuk tanyong peue amalan nyang paleng gét di akhé jameun. Dumpeue gét, asai nama amalan nyang gét, gét. Ha, nyang paleng gét ilée beugét akai. Kalau nyang hana gét akai, sapeue han gét. Beugét akai droe keudroe tilée. Nyan tateungoh tapeugah bunoe kon. Beugét iman teuh beutatem jak beuet, amalan paleng gét bak akhé jameun, sembahyang gét, mandum gét. Nyang teuh nama ibadat gét mandum. Tetapi yang mudah tapi itu cukup baik adalah bersalawat. Ha, dan amalan nyang geuteugok, nyang geupeugah lé Allah Taala bak Nabi Musa jameun dan berlaku hingga bak geutanyoe uroe nyoe. Karena geuseubarô lom lé Rasulullah. Ha, neutanyong lé Nabi Musa, "Ya Allah, adakah amalan yang telah kami lakukan ini baik dan sangat baik?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Gét, nyang keudroe keutôk gét, hana gét keu lôn." Meukiban nyang gét keudroe nyan Allah Taala, nyang na, nyang gét meunurot lôn, nyang gét keudroe keuh. Tapi nyata lôn yue, tapi nyang paleng gét, nyang bermanfaat untuk orang lain. Maksudmu, ya Allah, maksud Engkau, ya Allah, bersedekah.